dim amser dy fi am hyn. Fi fel cwrdd â ffrindiau fi. 2 funud, okay? Mae llawer o bobl yn really flin dy fi achos be fi'n gweud am y Steddfod, ond fi jyst yn gweud y gwir. Fi wedi gweld rhai o'r bobl sy'n mynd na, pobl fel y Alban Ap Hefyn na, OMB, mae fe'n cerdded rownd fel bod e'n celeb, jyst yn bod e'n gallu odli stuff. Mae'n jyst yn weird. Wedyn mae da chi'r menwod na sy'n literally boddi mewn linen a jewellery massive, like, okay, Catra, ni'n gwybod bod ti'n minted, so ti angen leir arall i brofi Chymo? Sdim ots fi beth chi'n meddwl honna i. Os chi ddim yn offi be fi'n gweud, peidiwch gwrando. Sa'n deall pan bod pobl mor grac mod i'n sôn am pa mor boring i'w Steddfod. Jyst yn bod i heb fod na. Fi wedi gweld ar y teli, a fi wedi gweld plant bach yn adrodd, maen nhw fel, mae nain yn berson annwyl, yn ddoniol ar fy wir. Mae nain a fi'n ein ffrindiau, y gorau yn y tir. Fel, sa'n becso beth i'n nain ti. Sori. A ta beth, pam ti'n siarad fel na? Ti'n fwy enthusiastic na haid o gogs mewn gig Bryn Fôn. Stop it, chymo? Peidiwch â hyn o dechrau fi ar y canu. Fi'n gwybod pam nhw'n galw cerdd dant achos chi'n danto arno Fi wedi clywed lift music da fwy o emosiwn. Milangell neu Alban nath ddwyn y goron. Mae'r ddwy na mor cwcw a'i gilydd. Na, nes i ddim dwyn y goron, ond fi'n gweithio chi, fi'n eitha falch fod rhywun wedi. Falle nawr pobl yn stop yn neud should fuss am Steddfod. Os chi'n gofyn i fi, mae eisiau banol, cerdd dant, llifaru, a ie, y goron fyd, pam lai.